Si Claude Tamo po. Orasyo imperata laban kin COVID-19. O mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay pami. Aminan mo rin kasalanan mi. At mapagkumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ng pombye. Lalapit kami keka kaniting masipit na pamangailangan mi. Aduan mi keka yung kambilan at ingatan mo kami. Laban ng COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami, at may kakamate na karinda kala tao. Aduan mi kaya imbalikdan mo kaming mit mong lugod, at yatchat mi kaya kaming makaulo mong gamat. Intakot mi sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalbantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo rin mi taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat no. Bendisyonan mo yung sablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi na rin sablang lilingap ka rin mi salunan, ban makasuyula ka rin masakit, kambiyaning beluan at masabal. Pagkaalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding salira, king pamaglingap ka ring masakit. E mula pabren, miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalam mo lang alanggang kapaynawan, detang miyango na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabiyabe, para king kakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang paulining masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabiyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis, lalo yung tayrana kami, king pamagayong lubat kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na induning Diyos. E mo sana pisauling aklis mi keka, king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na Virhen. Amen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calinsod. Magrasya nga bakbo kaya katamungan. Iabi at alak kaya katang panalangin, kaniting misa, din kapasalamatan ay ampang di, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Binondo Karangdang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Remigio Mercado and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Dolores Timog. Manalangin tamo mo naman para king malagwang kapaldanan di, Robert Josephson, Dr. Agnes Salvador, Shoni Pineda, Leila Arabella, Jade Paran. Makanyan mo naman, yabe talak ng panalangin tamo, ding Special Intentions Day, Janet Terrado, Arnel Terrado, Arginel Terrado, Juntan para king safe travel, Mary Gerald Ann Castro. Para ka rin kapatid tamo miyaw na biye, manalangin tamo para king alanganggang kapayapan di, Garbel and Feo Lalia, Jesus Balagtas, Pacifico Gonzales, Redentor Roque, Abraham Sarmiento, Emilardo Yalung, Roberto Monterrey, Leonardo Maglaki, at ding sablang kaladwak ng purgatorio, lalong-lalo na tangan ng makakakarelo. Talakad tapo. Amen.
King lagyo ning ipa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo, Amen. ingin manatili kaya kayo, At kekan timurin. kapatad si siyantala rin kaya katang kasalanan, bata maging karapat dapat miyampang kaniting banal ay Eucharistia. Iyagkastang miyag nanagnan ing kapanisyan, Aminan Aminan ko ko. kin Diyos sa mapamakalulu. At kaya kayo kapatad, ing mikasala kong bina, kim pamiisip, pamangamano, ang pumpamanyapat king marok, at kim pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Ulinita, ipanigapukan mo na Mariang kapilan man virhen, karing sa blang anghel ang pong banal, at kaya kayo kapatad, panalangin niyo ko king Diyos aginuta mo. ing Diyos na mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad da rin kasalanan tamo, idala na katangan sa naking biye alanganga, Amen. manalangin tamo, oy paming mayupaya, ipagkalub mo ka rin kekang alipan, ingay pasabing tula, ning masanting a pamisip, at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nuana Birhen Maria, mabiyasa kesa ng marap karing kasalukuyan a kapagsubukan, ban miras kami king tulang alanganga. Itiyaduan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemo at ning banal na Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibot, king sulat ng Santiago. Ating nino man kaya kayo adaralan kaligaligan, sukat yang manalangin. At inamang manandaman tula, sukat ng idalit ing kapurian king Diyos. At inamang masakit kaya kayo, sukat na lang payawos ding mamuntukan king iglesia, ban ipanalangin de. At kuskusan laro, king lagyo na ning Ginoo. Ing panalangin, abungan na ning kasalpantayanan, iligtas ne ing masakit. Ibango ne ning Ginoo, at nung atin niyang kasalanan, may patawaran la naman. Uli na niti,
ipagtapat yu king metong at metong ingke kayong kasalanan, at may papanalangin kayo, ban kumayap kayo. Maraguling malyari ng ibunga, ning panalangin, ning tawong matulid. I-Elia sa propeta, tao ya namang kalupatamo. Tayimtim ng penalangin, ing esa na muran. At kilabdaring atlong banwa, at ana mabulan, epin minuran. Menalangin niyang pepasibayo, at menabuing uran, at memunga lang pasibayo, ring tanaman. Kapatad, nung mililisyaya king katutuan ing metong ke kayo, at ing metong naman apapabalik nelub, dapat na nga balo king ninuman ing makapabalik king metong nga makasalanan, iba't king marawak ng pamibiyebye, aligtas na iting kaladwa king kamatayan, at apalyari na ing pangapatawaran da ring dakal akasalanan. Ing amano ning Ginoo, Salamat kin Diyos. sana tanggapan mo yung panalangin ko, antimong masamyong insenso. Sana tanggapan mo yung panalangin ko, antimong masamyong insenso. Mamawas ko keka, Ginoo, mamalagwa mo ko sanang saupan. Tingiran mo sanang dalong ko keka, sana tanggapan mo yung panalangin ko, antimong masamyong insenso. At dinggamat kong makatas king panalangin, antimong pambenging sakripisyo. Sana tanggapan mo yung panalangin ko, antimong masamyong insenso. Ginoo, mibili kang bante king asbuk ko, amagbante ka ring pasbol ding labi ko. Dapat manatili kong manalig keka, o makamalagino, pagdulapang ko, ingingatan mo ko, emo yung paintulot, ing mate ko. Sana tanggapan mo yung panalangin ko, antimong masamyong insenso. Ipa, ginuning banwat yato, pasalamatan da ka, uling pepakilala mo, karing taong musmus, ingye mo pepakilala, karing mga biyasa at matalastas. Ingino manatili kay kayo, At kekan timurin, pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Marcos. ligaya keka o Ginoo. King panaw na ito, ding mapila na tao, lalapit dala kang Jesus, ding anak, bana lang itong pagkarela, ring gamat na. Dapot pengamanwan dala, ring alagad, ding magdala. Inya nga pansinga ng Jesus iti, mimwayo,
at sinabi na karela, paborenyo lang lumapit ka na kuring anak, eyo la babawalan. Uling para karing antikaretiya, ing kayarianing Diyos. Tandaan nyo, ing ninumang etatanggap king pamagari ning Diyos, kalupanan ning pamananggap na ning nakamalati, eya milub ka rin. At kinawol na laring anak, ang mga lati, timpak na laring gamat na king balang metong karela, at binendisyonan na la. Ito yung mayap ng balita ni kakatang kaligtasan. Kapurian kay ka, O Kristo. Paneding tatagon o makiramdam king ginutamong Yesu Kristo, dakalang tao. King lipunan na ding Hudyo, dakala ring lalaki. Pero dakala naman po ring babay ang pong anak at tutuki kayo at makiramdam kayo. Kareng miyaya liwang binasa tamong ebanghelyo, deng tao lalapit dala ring masakit da. Bahan kanita, yung ginutang Yesu Kristo, itumpak no ring gamat na karelat kumayap la. Kining binasa tamong ebanghelyo, deng ima, ela mababanggit, pero nga na ng ebanghelyo, ding mapila ng tao lalapit dala kang Jesus, ding anak, mapila na tao. Punin na pong sabihan, deng ima, lalapit dala reng anak da kang Jesus. Kaya abe dala reng anak deng karelang ima. Oneng binawal dala reng disipulos dening ima ang poreng anak para lumapit kang Jesus. Bakit po? At biyawalan dala. Kasi ing paniwala da kanita, deng ima ang papanding anak, alila malinis. At tsula kitang awsan dang constant state, palagi lang legally impure, ela malinis. At ustong tigkilme, ing taong malinis, dinat ka, maging marinat ka naman. O iting metong asangkan, sasabihan na rin talasulat, nung bakit deng disipulos, babawalan dala ring anak ampong ima, lumapit kang Jesus. Bahan kanita, itumpak no ring gamat da. Babawalan dala, uling paniwala da, deng disipulos, marinatla. At oiting buburan na, ning ginutamong Yesu Kristo, kining ebanghelyo. Paborenyong lumapit ka na kureng anak. At keng amano na nga ito, tuturune ing metong atanda ning kayarianan ng Diyos. Maliliyari ing kayarianan ng Diyos, magaganap yun. Ing kayarianan ng Diyos alia pulugal. Nune kapalyarian niya, sitwasyon niya. Ing kayarianan ng Diyos at tsuyo, neng paborenyo reng anak. We welcome you reng anak. At lupo sa inyas. Muna, i-welcome you la reng anak, kayo maging sangkan ning skandalo kareng anak. Nanoy po yung skandalo yung bunin ng sabihan ng Ebanghelyo, do not scandalize deng anak. Aliway kayo maging sangkan na ing anak, deng anak, o deng kayanakan, no maniwala king Diyos. Mabayad siya pong responsibilidad dito kaya katamo. Nang minsan itaw mismong matuwa, uli na ning pamangamano tamo, o pamang
kabiyayan tamo o biye tamo. No bisang lungob keng pisamban deng anak. Deng kayanakan, maging skandalo tamo kanita karelo. Deng minsan akakit dala naman deng paring magmayap-mayap. Pero marinatla naman pa may biye-biye, makaskandalo ito karela. Yung kakadwa, so itay mo muna, welcome them, ali kayo maging skandalo karela. Nung malilyari ito, mabibiyeyo yung kayarianan ng Diyos. Yung kakadwa, aliyo lamo i-welcome ding anak, nune bala mo maging anak kayo panugali, ban kanita milub kayo king kayarianan ng Diyos. Nano yung anak kapanugali, yung ay ganaganang tinggap na ning anak, iba't kimpengari na. Yung ay ganaganang tinggap tamo, iba't king Diyos. Regalongan iba't king Diyos. Ita pong disposisyon na ito, ning meto ngay anak, tatanggap iya, gana keng pengari na, yung disposisyon na ning anak, magtiwala iya kareng pengari na, at pasalamat iya kareng pengari na, tinggap tamo nga iba't king Diyos, ing sablang at kaya katamo, pasalamat tamo king Diyos, magtiwala tamo. Ing kakatlo, gawa ng Yesus, meto nga senyas, neng makanini tamo trato kareng anak, at yung kayarianan ng Diyos, nang gawa ng ginutang Yesu Kristo, timpak na la, mumuna, kinawol na la, ding anak, timpak na la, ringgamat na, at benendisyonan na la. Itay ing pamanaruga ng ginutang Yesu Kristo kareng anak, nung makanano nung si Sesen. Si Neseno, Sesen laking kaul, aliken tampaling deng anak. Ela tatabi, ne? Kakaulan la, tutumpak laking gamat, bibless la deng anak. Deng malilyari ito, mabiyay yung kayarian ng Diyos. O ba't po sasabihan ng ginutamong Yesu Kristo ni kareng anak, metong yamo po yung sangka na aisip ko. Makanya niya kasing meragule. Makanya neng peparagul ng Birhen Maria. Ng Birhen Maria, ang yang N19 dyan ng gagawa ng anak na, palagi ng sinese. Palagi yung Birhen Maria megtiwala, king N19 dyan na yamano na ng Gino. Palagi ko po, meses ya king kawul, king lugod, ing ginutama Yesu Kristo, hanyapin oy iniing tutru na kareng anak, kareng disipulos na. Panalangin tamo kaniting misa, ing grasyang paulagan talang mabayat deng anak. Alimu uling ilang manalili kay katamo, nune uling kaluguran ng apong Ginoo reng anak. Ban kanita nung maliliyari tang pamanaruga tamo ka reng anak, mabiyay kang pamilya tamo, ing kayarianan ng Diyos. Talakad tamo ngayon niya tidawon tala rin kay katang panalangin. Kapatad, ilakota ngayon ni ing kay katamong ketasan at mamagkunwari, mga ritamong anak ang mga lati, at lumapit tamo king iba, ban iarap kayo, rin kaya katamong panalangin. Nga tamong makibat, Ginoo, pakiramdaman mo ing dalangin mi. Ulitan tayo. Ginoo, pakiramdaman mo yung dalangin mi. Para karing pamuntok ning Santa Iglesia, banisani raing diwaning Ebanghelyo ngeni, ay ang Ginoo makasadyayang tanggap kenuman at king nanumang oras, maging ding kalulong espiritual, ang mga latining kayang balayan at ning lipunan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung dalangin mi.
Para karing opisyal ning gobyerno, tandaanan da sana king gabunla naman menibatan at karin magbalik. Ulinita, gamitan da saing panahon da king tungkulan para king ikasulong din karelang sasakupan at para king sarili rang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakramdaman mo yung dalangin mi. Para karing binang misasakitan king biye, ding malungkot at ding ala ng apangan, era sa kakalingwan king Ingino, parati yang makasadyang tanggap karing sablang lalapit kaya, agad na sanang pakibatan ng karelang kayadwanan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakramdaman mo yung panalangin mi. Para kaya katamungan makatipon keti, manatili ta sanang mika kapilubluban na nakamalati, batang mabilang king kayarianing Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakramdaman mo yung dalangin mi. Ngini po adwan taming sarilitang kapagnasan. Ginoo, ikatula mo sanang pakibatan ding kayadwanan ning mapakumbamamong balayan. Ipakit mo laki kami, ring dapat ning kekang pakalulu, uling eke manalig na anuman king sarili ming gelingan, iti adwan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, maning kayot ka na akong daon, matanggap ya arapaning Diyos, ipangmayupayang tutu. Tanggapan sana ng Ginoo, iting daon karinggamat mo. King kapuri ang pong kaligayan ning lagyuna. King kasaplala tamo at ning mabilog ng banal na kapulungan. Oy paming miglalang, bait nening Birhen Maria, ing kabubugtungan mong anak, tegulaling na ing kayang katapatan, king meto nga makapagmula lang paralan, kabang darawon milake kareting ayin, ning sakripisyo, mikabos kesana karing sablaming kasalanan, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginumanatili ake kayo, At kaya kaan timurin, iyat nayo ring pusoyo, makayat na nalaking Ginoo. pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin oy pa, Diyos kingalangang at lubos mayupaya, kabang parangalan miya, ing nuwa na Birhen Maria. Napalad yang dili ka ring sablang babay, ing malabirhen, ake kang pinili ang maging indu ning bugtong mong anak, king kayupayaning banalay espiritu. Ing Birhen Maria meging tune ng indu ning kekang anak, at bait ne antimong sala ning metoyato. Uli nito, kambering sablang koro ring anghel karin banwa. Daralit mi ing kekang ligaya, layon makyabe alang tuk ng babiya kapurian keko, at ngaming kakanta. Tunekapin banal oy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Jesucristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuwaning tinapi at pasalamat siya keko, piraso ne, at binyene ka rin kayong disipulos at ngano, tanggapan niya iti ikongan at kananye, itiyeng kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay Batning Apunan, kinuha ning kalis, pasibayang pepasalamat keko, at binyening kalis ka rin kayong disipulos at ngano, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti, iti yung kalis ni kanakong daya, yung daya ning bayo at alanganggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, ban kita mi patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
Iniangin ni gaganakan mi o iba, ikamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo, daraon mi akeka iting tinapen ning biye, ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapagkumbabaming pagamuwa mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o iba, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco ake kaming Papa, at Florentino ake kaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling miye, at ding sablang meyangun abye, panggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kayabe ng Maria ing birhenin duning Diyos, kayabe ng San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kagum ning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngini manalangin tamo mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro na kaya katamo ng Ginoo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning kay kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos.
O ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kay kang apostoles, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emos sa babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kay kang iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpangking kaburian mo. Ikaw mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginumantabe sa kapilanman kay kayo. At kekan timuri. Ipagit tamong ening mikakami atong tamo king kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalakoking kasalanan ng yatu, mapalad na rin mayayaws para makisulo kingapuna na ng Ginoo. Ginu, kumat ng pangtanggap keko, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ng espiritual na pamakinabang. Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatyu ko, king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, maigit king sablang bagay, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat, paunanin ngining penandit, era ka tanggap king sakramento, umaya ka mo manwari, kiyanin puso ko. Kakaulanda ka, bala mo muwari, at yuka ka rin, at pakisan mo itong kiyan lubusan in sarili ko kaya ka. Emo pa yung tulot kapilan man, imikawani ko kaya ka. Amen.
Si Claude Tamo po. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo, luan king daratang nga pambansa, ang pampanlokal halalan. Ing tunay ang mag-ari, yung kaburianing Diyos, amamantabi karing sablang bansa. Abe-abe tamo pong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo, ulitan tayo po. Kim pamamilit, pamamatakot, karasan ng terorismo. Kim pamanloko, pamaglaram, ang pamagbaluktot, king katutuan. Kim pamagsuhol, kasakiman, ang sambuatan, ban makapamiray. Kim kaya lang malit, kim pamaglinlang, ang makidid apan lalawe. Kim pamagbanta, pamanakot, ang kapanyiran na pamangamano. Ngini po, abi-abi tamang panalangin, pakramdaman mo kami, Ginoo, ulitan tayo po. Baning konsensyami, yung gawan tunay at tuntunan. Baning kaya panding kaya kaldan, ing mangibabo aparasan. Baning dignidad ning tao, yung palaging galangan. Banding maluka, ampong may na, ilaring migit miyunang mitutukan. Baning pamanyesek ing kalikasan, aliya milako pansin. Baning pamisan metong, yung mamiedalan, kindaklat ning kapayapan, ampong katimawan. Baning banalatakot kin Diyos, at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan, daring nasang manungkulan king gobyerno. Manalangin tamo po, itamuan po, pastul ning kaladuami, ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika yung pagkalugmo kaya kami, meto nga panagkat, ban sumuyo karing sabla, ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo yung politika king bansami, anti mo yung pamanantabe mo kaya kami. Manano na sana yung pamanantabe mi king politika, para karing botante, ampong kandidato, mamiya parangal kim malalagyo mo, at makasaw ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king nananga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ngening tinggap miya, ing sakramentong ibat banwa, aduan mi ing kekang pakalulu, parati kesan ng magsaya, king pamagmasusi, king ligaya ning Birhen Maria, atok yan milasana ring kayang bakas, at masolong miyagom, king misteryo ning kekeng kaligtasan. Iti yaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamungan, o kapilan man Birhen akalinis-linisan, indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balo mo ing kanakong kailangan, ing kanakong kaligtasan, kaligaligan at kasakitan, lawan mo kong mipnong pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, kaya tulameng gewang suging santuaryo, ibat ka rin payabot mula, ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit, akinayap, karing karelang panamdaman, kaladwat katawan. Inya lalapit kong mipnong kapanaligan, ban adwan ing pamamilatan mong indu, o indong kalugod-lugod, panikwanan mo sanang mipagkalub ko kayadwanan, anting kapasalamatan karing saok mo, panikwanan kong makitulad, king kekang kabanalan, ban misanayal do makapakirake ko king kekang ligaya. Amen. Ipami at yukabanwa misambanya ilagyo mo datang kaya kaming kayarian mo, ni pamintuan ng lub mo kaya tisuli pantibanwa. Inka kanan mi king Aldoldo, ibiyem mo kaya kami king Aldong ini,
At ipatawad mo kaya kami ding sala mi keko. Anti mo yung pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa isaul kintukso, nunay kabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babae at manya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, panalangin mo kaming makasalanan. Nginiap yung poking oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banal na Espiritu. Anti mo yung sadyanan ligaya, ba't yung kamumulan nginit kapilan man manggamant minanangga. Amen. Ingin manatili kaya kayo. At kaya ka antimurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutu, ing ipa at ing anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayari ne, umeko king kapayapan. Salamat kin Diyos.